Ifar ydw i, a fi'n byw yn Caerdydd hyn y bryd. Fi'n gweithio yn y Prifysgol Met Caerdydd ers tua 6 mlynedd. A hefyd dwi'n wedi dechrau dysgu yoga i plant ers y blwyddyn diwethaf hefyd. Rydw i wedi dysgu Cymraeg, fi wedi dod o'r Lloegr dreiddiol, a cyddais i Cymro tua 16 mlynedd yn ôl. Felly dyna sut fi wedi meddwl am y iaith Cymraeg, ac cyn hynny rydyn ni ddim yn gwybod oedd y iaith yn fyw, i bod yn onest. Fi wedi gweld yr arwyddion ar y ffordd a pethau fel hwnna yn dwyieithog, ond fi ddim wedi meddwl amdano fe. A fi'n credu o ran fwy o pobl fi'n gwybod o'r Lloegr yn meddwl yr un peth hefyd. Rwy'n moyn bod rhan o'r sgwrsau gyda teulu a ffrindiau fe, a na pam dechreuais i dysgu Cymraeg. Ar ôl 3 mlynedd o dosbarth, rwy'n i disgwyl babi, a rwy'n i'n rhedeg gwely y brecwast hefyd, felly oedd fy mywyd yn rhy fysi a cario ymlaen dosbarthiadau Cymraeg. Felly ces i fel brec bach o dysgu Cymraeg, ond ar y pryd rwy'n i wedi cyrraedd i safon ble rwy'n i'n siarad yn digon. Felly rwy'n i dechrau siarad gyda pobl yn y busnes gwely y brecwast hefyd, a siaradais i Cymraeg gyda fy mabu hefyd, sydd oedd yn neis. Oedd hwn yn cario ymlaen fel tua 6 mlynedd neu rhywbeth, heb mynd i dosbarthiadau, ond yn ddiwethaf maen nhw wedi dechrau dosbarth uwch yn y Prifysgol Met Caerdydd ble fi'n gweithio nawr. Felly fi wedi ail dechrau mynd i gwersi Cymraeg nawr, yn dilyn y dosbarth uwch, i helpu fi gyda gramadeg a helpu fi'n mynd yn well am darllen ar ysgrifennu Cymraeg a pethau fel hwnna. Tua blwyddyn yn ôl, nes i cwrs i dysgu yoga i'r plant, oherwydd rwy'n i'n meddwl oedd dim digon o dosbarthiadau yoga i'r plant yn yr ardal, a fi'n meddwl mae'n pwysig iawn, a mae lot o pethau dda i helpu plant yn y bywyd ar hyn y bryd, ac ni'n byw yn bywydau fysi, gyda lot o devices a pethau. Felly nes i hwnna, a wedyn cysylltais i gyda Mentor Caerdydd i gofyn os maen nhw'n cael diddordeb i redeg sesiynau yoga yn Cymraeg yn y gwyliau haf. A wedyn ôl hwnna, dechreuais i wneud sesiynau clwb yoga, sy'n dosbarth unwaith yr wythnos yn Llanisien. Weithiau fi'n wneud sesiynau yoga mewn ysgolion plant yn ysgol gynradd. Mae'n teimlo'n pwysig i fi bod nawr fi'n gallu, bod fi'n gallu helpu cario ymlaen gyda iaith hefyd, i'r plant a dyfodol.